Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Anche voi. Vatikanu hateten, líder Igreja Katólika sei husik ospitál iha tempu badak, maibé tuir planu sei kontinua halo nafatin tratamentu hafoin sirurjia intestinál iha loron 10 liubá, no Papa Francisco la uza ona kadeira roda. Maski nune'e, Vatikanu la fó informasaun detallu kona-ba Papa nia kondisaun. Líder Igreja Katólika ho idade 84 ne'e, nia parte kolun hasai ona iha loron 4 fulan Jullu. Papa mós hateten nia hasoru ona pasiente barak durante hela iha ospitál, maibé Papa sente besik liu pasiente sira ne'ebé moras no toba hela iha kama ospitál no la sente atu bele fila ba uma. Vatikanu hatudu imajen lima durante Papa nia vizita foin lalais ne'e ba kuartu ne'ebé labarik sira sofre kankru halo tratamentu iha andár ne'ebé hanesan ho Papa nia kuartu. Imajen ne'e hatudu Papa iha kondisaun di'ak, tanba nia la'o husi koridór sein ajuda husi enfermeira, hodi kumprimenta labarik, inan-aman no médiku sira, kompara ho foto ne'ebé divulga iha loron rua liubá, ne'ebé sei uza kadeira roda bainhira bá vizita pasiente sira.